Pano ndi Manyasa Voice Box pamene timakhala amalawi osiyanasiyana amene amapereka magazi awo osiyanasiyana pamene ndale zathu kwense kuno kwa dziko komanso malamulo kuno ku Malawi amayendera. Ndiye pano tabweranso ndi munthu wina amene ndithu ndi mzika yokhudzidwa imene iwo akunena kuti amalawi ndi anthu opusa. Ndiye ife timangobweretserani nkhanizo kuti muzimvere nokha amalawi, ndipo mukamvera audioyo nokha muzipangire chiganizo kuti kodi amalawi ndife anthu opusa kapena mkuluyu aukambazi zimene aukambazi saukamba chilungamo. Tete tikhale limodzi pamene tikumvera mkulu amene kuti zifukwa zake ndi zotani zimene akunena kuti amalawi ndife anthu opusa pano pa Nyasa Voice Box. Amene anthu ku Malawi ife ku Malawi ndifwe ineyo poyambilira ndikufuna ndikuwuzeni chonchi poyambilira ngati pali munthu amene ndinkadana ndi mawu oti amalawi ndi anthu opusa ndinali ine ku Malawi. Ineyo ku South Africa utabwera anthu kumane Malawians they are very stupid man, ndi anthu ofoka kwambiri, ndi anthu zisiru zopusa kwambiri, very easy kwachita manipulate. Ndinkadana nazo kwambiri, ndikamati kudana nazo red ineyo ndipo ndipo ine sindinkakhulupirira, koma nditakhala ndi moyo wetu ntaliyang'ana dzikoli for the past 25 years kwaona amalawi kwaunikira ndi mmene amakhalira pano panayamba kuvomereza kuti anzathu azimene amanena zinthu zoona. Guys, ife amalawi ife ndife anthu ogona kwambiri, komano timachenjera pa zinthu zopusa, zinthu zopusa. Kumvetsetsa kumativuta, kugwirizana kumene kumativuta, timakhalira kupanga zisankho zolakwika chifukwa tisichedwa kunamizidwa. Ndiye Malawi ameneyo. Amalawi ndi anthu ojijilika pa zinthu zopanda phindu, timajijilikira zinthu zazi. Ndinena chonchi, okay, ku South Africa ngati kuli anthu amene ali easy target akuba aku South Africa, ngati kuli anthu amene amaziwa kuti awatadutsapo tikukaba pamene pacha olo akuba oto akhala atatu, amalawiwo ndi akhale 6 kapena 7 amaziwa kuti pamene pachapo tikagwira mmodzi tikantibula mpaka tikalanda zinthu palibe chimene akachita amenachi. Akuba amaziwa kuti ndi amalawi basi, sangachite zimenezo pa gulu la anthu aku Zimbabwe kapena ku Tanzania olo aku Mozambique. Amaziwa kuti amene tasiyena aduse. Kupusa kwa anthu aku Malawi ine zisandikhuze zimene amwene agwira ndiyenda amene amakakhala no nambala 1 kulengeza amwene tuti ife tutatawa akuba amwene kaya uchenzi kaya kumuthera bwanji kumeneko. Amwene munthu uja akapulumuka ndi azikamfuza amwene kulisa akutengerani chani. Kupusa amalawi ndife opusa, ndipo izizi ineyo pano pande ndikumanena nomwina kuposa amene ankanena awo ine ndisanafike povomereza kuti amalawi ndife opusa. Ndikukuwuzani ndipita ku Malawi. Ku Malawi Bakili Muluzi atabwera kuzatenga boma lija kuzatichosera kuzatithandiza kuchose kutichosa mu nsinga za moto za MCP yakamuzu banda ndachina Tembo. Munthu uja sakanatha kupanga china chilichonse mu zaka 10. Economy inali itasokonekera chifukwa IMCP anali atathawisa ndalama m'dziko la Malawi. Munthu uja anapita maiko osiyanasiyana ku Libya, ku Canada, amapita ku UK kukapempha. Anthu anatithandiza ijeni dziko lija mpaka kubweresa kumene uja tinatsegula ma business aja, mafoni, ma TV. Sitinkaonera ku Malawi TV ngati nthawi yakamuzu ngati kunali dziko limene linalibe television ndi Malawi. Koma ku Zambia konse ukwaneli ni ma television anthu amaonera m'manyumba. Ife anangotimanga mu chithumba basi IMCP akuti tisamaziwe zimene zikuchitika maiko akunja. Kunalibe information ina iliyonse. Koma Bakili uja atabwera anatsegula maujeni mutitsegulira china chilichonse. Kunayamba kubwera ma cell phone, kunayamba kubwera ma private radios, kunayamba kutsegulira ma private TVs, kunayamba kubwera kumene chako ma company ochokera maiko akunja kuzatsegula kumene china Shoprite onse aja china game ndazi nzawo. Tizitukuko tinachita saka nachita zinthu in 10 years nzosatheka. Koma kwambiri munthu uja anatitsegula kaye, economy yathu inatseguka, inaperekedwa m'manja mwa Malawi.
kunabwera mataxi ku Malawi kuja. Anthu anayamba kubwereza maselofoni kuchokera ku South Africa. Selofoni ya mmanja. Selofoni ya mmanja ku Malawi inayamba kupezeka ndi munthu wamba nthawi ya Bakili. Palibe so munthu amene angatsutsa apo kupanga fwe kutsutsa zimenezo palibe. Anatsegula maufulu onse osiyana amene tikunyadira pano pawa. Ma business anthu anayamba kutuluka mdziko la Malawi kumapita no ku Zimbabwe ku South Africa mwa unyinji osati zija ankachita kutumizidwa ndi IMCP zija ku migodi. Ayi ndiye pena ndikamamuona m'Malawi akumamunyoza Bakili Muluzi. Palibe chimene andachita. Yeti munthu uja Mzuzu University anamanga nthawi ya Bakili. Mzuzu Central Hospital nthawi ya Bakili. Uje ni Tiolo Hospital nthawi ya Bakili. Mangochi Bridge nthawi ya Bakili. Ndizi tukukozina zimene ifeyo silingathe kuzitchula papa zambiri zinabwera nthawi ya Bakili. Mu 4 years zimene awa MCP wa abwera mutiuze amene masapotera MCP 4 years imene awawa tatiuzeni university imodzi imene MCP amanga kapena chipatala chimene MCP amanga from scratch tu kuchiyamba iwowo mutiuze anamangapo chani. Palibe 4 years yonse akumangoonesa 15 kilometers ya nsewu kulilongwe uko kakukasiya kaya kuti basi ndi matrekta mwe chakwera oye chakwera chitukuko misewu yake yongopezeka ku Central Region basi ndiponso ku Central Region iko ka 10 kilometers 15 kilometers basi ndalama yonse ikungobedwa koma still akangotitana ife kuunyinji basi chakwera basi ati apa sama uniform meje ma 2000 basi kupusa kwa munthu wa Malawi sakutha kuona kuti munthu anthu awawa 5 years ija mmene amatitenga ife moyo wathu unali pati nanga pano pa moyo wathu uli pati kuti pano pa moyo ukudula bwanji nanga nthawi ija moyo umachipa bwanji zimenezo zo Malawi wozindikira ndi ochepa amene amatha kuzindikira zimenezo kuzifunsa mafunso ati amenewo. Ndiye ndikukamba ndimabwera nkhani ndipitira nkhani ya Bakili kuti ife ya Malawi ife ndife anthu opusa chifukwa Bakili uja pa nthawi imene amasiya udindo anatenga udindo uja anaperekwa kwa munthu wa mtundu wina komanso wa chipembedzo china kutanthauza kuti munthu uja amakhala akuzindikira kuti aineyo Bakili ndi popularity imene anali nayo akanakhala munthu wadyera akanatha kuyika pamene pajapo munthu wa Chisilamu kapena wa Chiyawo wina aliyense wa Chiyawo kaya ndi wa Chikhristu koma akhale wa Chiyawo zikanachitika chifukwa Bakili anali munthu wodziwa kupanga kampeni koma anaona kuti ine ndisazikonde tipange system ngati imene anzathuwa amapanga maiko anzathuwa ngati ku South Africa ku Tanzania ku Namibia ku Mozambique tizingosinthana ma president koma tili kuyendera ntchito tikugwiritsa ntchito organization imodzi yomwe ikhale UDF. Kumalawi kuja kunali kuyamba kumene system imene yoyo ndipo inayambira pa Bakiliyo kusenza kuti Bakili uja cholinga chake amafuna kuti anthu tizilandizana utsogoleriwu kuchoka munthu wa mtundu kupita wa mtundu wina komano under UDF umbrella. Koma zimene zijazo kuti zitheke zimafunika kuti chipanicho chikhale ndi mapolisi amene amachita govern anthu onse kuti president wina aliyense azibwera azichita perform mmene iyeyo ndi nzeru zake zilili koma under UDF nchifukwa anatenga udindo uja kupereka kwa ndani kodi kwa Mutharika koma chifukwa chakuti organization ija kapena system ija inali isanakhazikike Bakili uja anaitenobe akhale pompaja kukhala kuti ngati akhale elder ngati mmene amachitira achina anzathu ama ANC kuti zipani zimene zachina Samora Machel zija kumene kuja kuli ma elder ankhala kale achipani chija amene ena aja sima president ma retired president oti ma president opuma amakhalabe ali mu organization momuja nkumaongolera president wina aliyense amene angabwere mujani mu organization muja kutsogolera dziko lawo komano under Frelimo kapena ANC kapena chama cha mapinduzi chakuja uje ku Tanzania uko iwo ajawo chifukwa chakukalamba chakukula elder ujaso amatha kuusiya chifukwa akalamba amachita retire choncho president wina aliyense amene akanayenera kuti azibwera under UDF
akanayenera kuti akhale akapuma akachita save 10 years ichi amayenera kuti achoke akhale kuma elder sopano kapena kuti ku hall of fame kumene president obwera amene wanyuwani wachipani amene alamulire dziko la Malawi under UDF atha kumapita kumene kuja kumakafusa kunkhani ya mapolicies kunkhani ya malamulo kapena kunkhani ya zachuma mayendesedwe kapena nkhani ya ma international relationship kuti apa zimakhala bwanji munapanga bwanji kuti zinthu ziziyenda chonchi. Okay, amakhala ngati kuti iwo ajano ndakulu nonso pano ankhala kale kuti amaonera kwabwera president wanyuwani under chipani chathu. Okay, abasi amakachita introduce takuchita endorse welcome lamulira dziko lathuli wayang'anire anthu koma pakapezeka kuti pali vuto lina lake kaya ku committee kuja kumene amakakambirana zokambirana iwo amapitanso kumene ngati akuluakulu kumakaongolera president watsopanoyo. Ndi mmene zinthu zimayendera maiko anzathuwa nchifukwa zimayenda bwino. ANC nchifukwa imakhala chilamu chitengereni udindo uja kwa azungu amalamulira anthu a mitundu yosiyanasiyana koma ANC yomweyo samayigalukira samayipanga bwanji. Kumalawi kuja zinasokonekera chifukwa chakuti anthu mene ndakambira muja kuti anthu akumalawi kumvesesa zinthu kumawavuta anayamba kumuzuzula Bakiri uja kuti wapakaliyala sabimba beru makuti koda kufuna maisa kuti nthawi yawo inati chifukwa cha umbuli. Amalawi ambiri ife chifukwa amalawi ambiri ndikuvomereza pano pa amalawi ambiri ife ndife opusa umbuli tikanakhala kuti nthawi imene njayo ifeyo sitinalolere zimene anapanga bingu zija kuyiwukira UDF kuti akhale momuja komanso azipembezo zina vuto lina metili nalo ku Malawi ndi limenelo azipembezonso ndi amene amalowerera ndale nkusokoneza ndale anayamikira zimene anapanga bingu zija kuti that was democratic rights yet anthu chifukwa cha ungodana ndi munthu wina wake amene mwina wake anayambisa kapena anatsogolera kupanga system imeneyoyo maybe chifukwa cha chipembezo chake kapena cha mtundu wake komano system imene anayambisa Bakiriji inali system yabwino kwambiri yoti akanakhala kuti bingu analamulira under UDF kulamulira bwino kumene amalamulira kuja bingu under UDF nkumaliza bwezi bingu pano nayenso ali elder ngati kuti president wopuma kuma under UDF kutera kunde kuti akanabwera wina kani mai Joyce Banda under UDF yomweyo akanagwira ntchito limodzi ndi ma elder amene wawa Eugene Bakiri ndi akuti ndani uyu ndi bingu ngati ma elders kumakafusa nzeru apatu ndalowa president kuma apa mumapanga bwanja mumapanga mpaka mai Joyce Banda akanamaliza 10 years yonse akanasupportedwa ndi UDF akanabwera wina kaya akanabwera achina Chilimawa kaya akanabwera achina ndani uku achina Gudo Gondwe kaya achina ndani under UDF onsewa after kuchita save 10 years yawo bweza kumabwera nonso pano kuma elders ku bench ya ma elders kumene president wina aliyense olowayo akanatha kumakafusa akonzero ndi chifukwa anzathu maiko enawa zimayenda bwinobwino koma ku Malawi Bakiri uja sitinamumvesese timakhala ndi phuma ndi zinthu lero lino kusokonekera kumene zinasokonekera pamene pajapo ndi chifukwa pano pazikubala zipatso zomwezi zomangoukirana wina kuyambisa chipani chake ine penepo simona ndichite bwino ndikuyamba chipani changa achita nankhumwa achina Eugene akuti ndani Chilima ineso UDF DPP ndachoka ndikuyambisa yanga UTM makuti zayambana kumene kucha nawonso achina nankhumwa ine tidakhala ngati talodzedwa chifukwa tinachita lose opportunity imene tinaluza ndi imene ijayo imene Bakiri uja amafuna kuti ayiyambise ija koma tinamunyoza munthu uja azipembezo ena analowerera pene paja kusokoneza system ija lero ndi izi chifukwa tikungokhalira kuwukirana wina kuyambisa chipani ichi kuyenda bwinobwino mukupezeka ma elements ena amene mujamo osokonezanso chipani chicha kukhala weak mapeto ake tipezeka kuti tili ndi zipani 200 chakuti mdziko laling'ono la Malawi lovutika ngati Malawi 200 chakuti chopindula china chilichonse palibe kumangokangana basi anzathu maiko akutukuka ife basi kumangokhala opempha chifukwa cha phuma ubulutu ndi umene unatichulukira Malawi umbuli Abakiri kumene kujananena za nsapato munthu uja chifukwa chakusamumvetsetsa inu anthu ena munachita interpreting ngati kuti munthu uja amanena kuti akugulirani nsapato ku shop pomwe munthu uja amakamba za umphawi umene unalipo nthawi ya chani kodi nthawi ya MCP
kuti anthu amakanika kugula nsapato nthawi ya MCP chifukwa cha umphawi ndalama inali ndi IMCP ndi amene anayitengatenga kuyikumbatira nsapato ujeni economy ndi ndalama iye uja amanena zoti I will come ndikuzapangisa china chilichonse chikhale chofewa kuti wina aliyense akhale ndi nsapato akwanise kugula nsapato. Koma kuyankhula kwa pa nsonkhano anthu timakumvetsa mosiyana kuchita twisted mozondoka. Ndiye kuyankhula kumene yankhula iye uja zokhuza nsapato anthu anachita interpret kuti akuti iye uja amene kuti akagula nsapato. Inu zoona zimenezo olo ndani angapereke promise kuti wina aliyense ndigulira nsapato, instead of kuti mumvetsetse munthu chamene kuti ndi economy imene ikuyendetsedwa panopa ikhala yomasulidwa kuti wina aliyense athe kuyigwiritsa ntchito economy kuti wina aliyense ayenere kukhala ndi nsapato. That was kuyankhula kwa munthu tu okhwima nzeru. Koma kwa munthu oti ndi mwana atakumvadi ngati kuti munthu chamene kuti akuti atigulira nsapato. So it is very stupid. You can see the very stupid of us Amalawi. Understanding yathu imakhala nthawi zambiri yozondoka. Anazakamba mawu ena ake ndikukumbukira kuti ndizakubwereserani kunoko misewu ya mwamba. Koma mukuona anthu mmene anachitira respond. Bakili wayamba satanic. Uyu ndi wa satanic, wabweresa satanic. Misewu izikhala bwanji mmwamba. Pomwe chimene chijacho chinali chichewa. Pa chizungu zimene amati ma flyovers. Kwa anthu amene anayenda ndifika iketi manena kuti umbuli amene kuphunzira sinklasi kumoka. Komanso kumayenda kumaona kuti maiko anzathu wakuti zinthu zimakhala bwanji. Amene akhala kuyendapo maiko ngati at least Mozambique, Tanzania, South Africa mostly kwambiri ndikumene kuli misewu ya mmwamba amati ma flyovers. Inu misewu ya mmwamba ija chinali chichewa akanayankhula mchizungu ambiri inu simukanamvetsetsaso iya. Kodi flyovers ndi chani? Akuti abweresa misewu ya flyovers ndi chani? Isi ndifuka munthu janangoenda anangonena straight mchichewa ndikubwereserani misewu ya mmwamba amatanthauza ma flyovers amene ayenda m'maiko ngati aku South Africa akudziwa kuti misewu ya mmwamba ndiyo tani. Samatanthauza kuti imakhala mmwamba mumayenda ndege iyayi. Koma ife umbuli kusamvetsetsa zinthu munthu uja tinampanga twist kuyamba kumunena kuti ndi wa satanic. Ndiye simungafananize mayankhulidwe amene ajawo amene bakili amayankhula aja za nsapato ndi zimene chilima amakamba zoti muzidya katatu pa siku kapena tichipisa fertilizer amene aja anali maucheni amati chani mfundo zimene iye uja amalonjeza kuti ndi zimene zichitikedi. Zama megafamu anayankhula tinazimva zonse zichi. Fertilizer tizigula matumba folo pa 20,000 tinazimvetsetsa koma it was never implemented. Sizinachitike. Akati megafamu yo ku Malawi inatsegulidwa imodzi yaying'ononso tikayifufuza kumakulaso ya Bushiri. Megafamu imene Amalawi atsegula ngati boma imachitanso kuposedwa ndi famu imene munthu wamba wa ku Zimbabwe amatsegula yake. Ndalama yonse pano yabedwa. Palibe megafamu imodzi dziko lonselo megafamu imodzi. Ndiye pena pake Amalawi tizikhala anthu omvetsetsa. Ifeyo tikakhalira moyo uwo tiwo uyu ndi wakwathu uyu poti wandipasa 2,000 ndi musapote. I'm telling you Amalawi tizakhala ovutika mpaka lekale. Ana athu adzibadwirabe mu umphawi, adzibadwirabenso mu ubulutu, mu umbuli. Tisamavomereze kumagonekera khosi anthu okuba anthu abodza ngati a MCP wa even a UTM ndi anthu abodza okhaokhawo. Apa apanga plan ya za milandu ija akufuna kupepesana ndi 900 chakuti billion. Do you know how much money is that? 900 billion kumpanga compensate munthu dziko la umphawi ngati Malawi kunchita compensate munthu pa mulandu 900 billion. Ndalama yomaposa budget ya dziko yoenderesera dziko la Malawiro chaka chonse kumpasa munthu. You can see kuti anthu awo akutiyenda juga. Anthu awo angakuba awa UTM wa Eugene MCP onse wawo angolimba nditu mitima kuti ifeyo Malawi tisauke ndipo alibe nafe ntchito.
Ndikamamuona munthu wachizimayi wanzeru zake akudziwa kupweteka kwa ubereki, akudziwa kupweteka kuti kumuona mwana ali ndi njala pakhomo kumakhala busy kumasapotera anthu okuba ngati amene wawo. It's very shameful. Zomvetsa chisoni kwambiri. Amalawi tizitha kuona patali, please, tizitha kuona patali. Ana nkhumwa awa ana nkhumwa ali busy kutenga msalu za zipani za DPP kumakayikapo mauche nimene. Inu ndimafuna ndikuuze ndikunena kuti musiye zomalandira ndalama kumagulitsa voti yanu ndi ndalama chifukwa kuti munthu wakupasani ndalama yoti mudyere 2 days. Mukadyera 2 days mukampatse voti akubereni kwa 4 years mukudandaula. Anthu amene wawa akabwera kumakupatsani ndalama musadandaule, landirani ndalama inuyo chilungamo mukachidziwe nokha pa tsiku lovota. Kumene kuja munthu umakhala wekha olata kuopsezani bwanji iye musakayerekeze tikuvotera mwakuti takupasani ndalama. Kovota kuja mmene muja munthu umakakhala wekha, simumakhala wa polisi, simumakhala president, simumakhala MP, simumakhala ndani director, mmene muja umakhala wekha. Mapepala jaga kupasa umakasankha wekha. Awa ola kupasa ni 10,000 mukudziwa kuti akuberani kwa 4 years ndalama za nkhani. Ola kupasa ni 10,000 ingoti mwanya ndalama yanu yomwe imene akuonga itu ni ndalama yanu ya Malawi yoti bwezi atagula Eugene Mankhwala kukasiya mzipatala kuti inu muzitani muzikapeza po mankhwala. Koma sa mzipatala mulibe mankhwala akusungira ndalama kuti akuhongeni akuoneni niyo kupusa. Ndiye tikukuza kuti akabwera ndi zolandira kaya ndalama kaya zovala kaya abweresa chani a MCP wo kaya abweresa chani kaya abweresa zichani zolandisa. Inu landirani muje ndipo mwauze kuti thank you bwana ndi ndalama yanu imene siya iwowo. Mmene amalowa mboma analibe ndalama anachita kuipeza ndalama imene akugwiritsa ntchito kukupasani niyo ndi yanu yomwe. Siku lovota kavoteni kapangeni chiganizo chimene mukuona kuti ine ndikufuna kuvotera anthu amene fertilizer anationesapo kuti atha kugudwa pa 18,000 ndipo tinagulapo pa 18,000 osati 100,000. Kapangeni chiganizo choti chithandize inu ndi ana anu. Chifukwa munthu muzikhala okhuzika kuti kodi ine amene ndikuavoterawa akutizunza chonchi, kodi ana anga ine ndikufuna kuti adzabadwire mu mphawi wotani. Ndiye zolandira ndalama sikuti kapena amakuyika ni kamera. Palibe amene ataza kuyike ni kamera sizimachitika kuti oti tiziona tu zimene mukuvota palibe. Olata makugawani ndalama tsiku la votiro landirani. Koma iniyo kapangeni chiganizo chimene mukuona kuti chipindulira dziko lanu, chipindulira ana anu, chidzapindulira ana anu. Kuti ife utsogoleri umene ungathe kutithandiza mdziko muno kapena tinauyesapo tinaona kuti unali wabwino ndi ukavotera amenewo. Ndiye olo enawa azikupasani ndalama landirani. Koma kovotako mukakhala nokha. Inu ngati boma likuyenda bwino palibe chifukwa mundimvetsese apa. Ngati boma likuyenda bwino palibe chifukwa choti bomalo likhale likumahonga anthu kuti akalivotere. Ayi, chifukwa ngati likuyenda bwino zabwino zimene likuchitalo zimakhala kuti zokwanira kukhala kampeni kwa anthu. Ngati boma likuyenda bwino mundimvetsesenso pamenepo. Ngati boma likuyendesedwa bwino likuyenda bwino, mankhwala mzipatala zilipo, mankhwala mzipatala alipo, chokudya chikuchipa komanso chikupezeka, chilungamo chikuchitika m'makhoti, school fees ikuchipa, china chilichonse chili bwino mwina kuposa pa government imene inalipoyo. Mwachisanzo tinene kuti boma la MCP lili pano pali likanakhala kuti likuyendesa bwino zinthu kuposa DPP ija kunkhani ya kuchipa kwa zinthu, kupezeka kwa zinthu kaya mankhwala mzipatala kuti zikuchitika bwino, panalibe chifukwa choti MCP so izihonga anthu kuti azikayivotera. Ayi, azikahonga kuti chifukwa chani? Chifukwa iwo kuyendesa bwino kokhako ndi kampeni kale kwa anthu ikuchitika pamenepo. Anthu chifukwa kuti akukhutisidwa ndi zimene iwo akuchita kwachitira Malawi. Palibe chifukwa choti akahonge.
koma kuhonga kuja akudziwa kuti anthuwa tabera kwa nthawi yatali koma poti ndi zisilu tapusise tapase ndalama ativotereso mudziwe kuti uyu awa ndi akubawa siboma ili voti sitigula ayi voti imabwera kuchokera mu mtima mwa munthu malingana kuti akukhutitsidwa ndi mmene dziko likuyendesedwera koma akangobwera kuti ayi ndalama iyi mukativotere ife ndalama iyi muzifunse kuti awakuopa chani akudziwa kuti aononga IMCP mukamaona akumahonga ndalama m'maderamu kumapereka ndalama tengani ndalama yetu nthawi ya makampeni chani mudziwa kuti akuopa akudziwa kuti mwina mange tikapanda kupanga chonchi anthu wande kuti basitu sativotera chifukwa chiyambireni palibe chimene achita cha nzeru ku mtundu wa Malawi. Ndiye Amalawi iyi ndi chance yanu yomaliza kuti musiyebe boma lokubali la Nkhanzali, boma la Tsankholi, boma lopereka makontrakt mwa chinyengo, boma losasatira malamulo a dziko longopanga china chonse chimene iwo akudziwa pa nthawi imene akufuna kuti basi mukavotereni kuti apitilize kukuzunzani. Ndiyeno chikho chili m'manja mwanu Amalawi, koma mulandu uwu wa Chilimawo asakunamizeni. Mulandu uwu ulipo chifukwa maumboniwo ndi amene akanika kuti atuluke uko chifukwa kuti akatuluka ena awanso akanakamangidwa awa afumuwa achakwerawo. Ndiye musaone ngati kuti maumboniwo kulibe, alipo. Boma likadzasintha tidzakasokoloza ifeyo tidzakasokoloza maujeni ma evidence amenewo. Mulandu olopano papepesane ndi ndalama imeneyo angathenso kuzabweza ndalama imeneyo angathenso kuzamangidwa. Mulandu si uwola olo adinde zidindo kuti mulandu uwo basi tautseka. Ayi ndithu evidence zilipo, boma likadzasintha mulandu umenewo udzafukulidwanso. Zikomo kwambiri.